Əvvəla har qılə xəlği simaş hese. Sima Xıdavəndi aləmi bə xəlği doəşe. Yəni çəmə xəlği simaş bənəbe, Xıdavəndi aləm çəmə xəlği onəfəye xo. Xəlğ əgər ofəyəşe, bə qılə zıvonış doəşe, bə qılə coğrafiya doəşe, çəmə bəlli coğrafiyamon heste. Çəmə coğrafiya, az hüquq fakultədə handeədə qılə çımı pəşe bə rəhmət, bə rəhmət. Çımı qrupi həmron həmmə omen, qılə avtobusşon qətə be omen. Çəmə din nırəse Hışqədədə vəy yaşıllıq ki hese, Xıdo şımə mardəyon rəhmət kə, ə don ki hesin, əvon çəy dəvardeədə, çəvon qılə sıxan hese, əvon bəvon vəhy omə be, ıştəni coy qılə planetədə his kardəşon. Yəni Azərbaycan vaştənə, vaştənə. Əvon bə vahimə dəşəbin, vahimə dəşəbin. Əmma tamam bə coy qılə coğrafiya qıniyən. Yəni çəmə coğrafiya, çəmə məxsusi coğrafiya tələb kardə ki, çəməku, çəmə xəlği əvlodonku tələb kardə ki, əvon ıştə sima oxəçon. Əgər ısət imkan hest, yəni ısət Sovet hukuməti vaxtədə insonon səyohət nıkəyn, ısət insonon səyohət kardən. Az bəbe ki, voti dınyo har vırədə bəm. Kam vırə hest ki, vəy bənim. Xəritədə konco ıştə jıqo noydəş, votəş fılonə, fılonə vırədə az bəm. Yəni səyohət kardedəş, vindəş, coy qılə xalqon vindəş, çəvon adət-ənənon vindəş, çəvon zıvoni, çəvon şəri adəton, vəyə adəton, şoyə adəton vindəş. Həqiqətən inson ıştən bəştə fik kardedə. Bə qorəşən, misal üçün, az jıqo qılə təklif ədəm ki, Mirfəyaz əğə, əmə bəpe, misal üçün, xəydıvo məsələ, ıştə moə zıvonədə xəydıvo doyədə, xəydıvo bə vırəy qındə. Xıdavəndi aləm əy bə jimon dəvordınedə. Bə qorəş əmə xəydıvo mətni bəpe hozı bıkəmon. Tolışi zıvonədə xəşomə, məclisi okarde qorəşnə. Bə insonon, bə çəmə xəlği, milləti komək karde lozime. Az jıqo hisob kardedə. Misal üçün, vəyədə mikrofoni peqəte, qılə çəş ruşni doy, ın vəyə xose, mubarəke, coilon, çı bızınım, hərəboxt, hərəboxt bıbu, çəmə zıvonədə vey qəşənqə sıxanon hestin ki, əv bə insoni kəşbor doydə. Bə qorəşən əy sıxanon, klassik çəmə zıvonədə bə xəydıvon bəy bə məydon bekəmon. Az cümlə şəri məclisədə bə munasibəton. Çəmə şəri məclisonədə çəmə moon, ğıvon kırdi jəydın. Ə kırdi bəlkən hiç qılə xəlğiku ni. Çəvon peşe pevılo bə, bəzən muəyyən deformasiyon uğramış bən. Rəhmət Sərxan müəllim, Sərxan müəllim əvoti, əv uzuronədə məxsusi əşi quşədəy, ə jenon çoknə kırdi jədən, çoknə handedən. Im qıləy mədəniyyəte. Im duze şəri məclise, amma mədəniyyəte, insoni mədəniyyət, yəni maddi, mənəvi jimonədə bə proseson insoni mədəniyyəte, ım qıləy, tırki votənə və ərəbi sıxan, davranış formaye. Əmə bəpe ıştə xəlği davranış forma komək kəmon, bəştə xəlği komək bıkəmon. Əlbəttə, Mehdi bəy əğə sati votışe, az 87-ku, yəni az ıştəni zıneku tələbə vaxti, tolışon dılədə jiyədə zındəniş ki, tı coy qılə xəlqən hese. Az əğləti cəğıdi bə 18 yaşi i kərə, dı kərə, yəni ıştə di tərkım kardəme. 14 yaşədə iminə kərə konsə Boku səfərım kardəme. Amma ıştə diyədə tolışon arədə jiyədə, tı əy his kardedəniş, tı hisob kardedəş ki, dınyo həmə tolışe. Amma tı beşdəş bə biton, ıştə diku bə biton beşdəş, az oməm, yəni az tələbə bəm, hüquq fakultəsiədə handeədə tələbə. Az bəvədə zınəme ki, ənə oyo, misal üçün, az coy qılə etnosi nümayəndəm, çımı məxsusi zıvonım hese, çımı məxsusi adət-ənənəm hese. Və ıştənım dərkım kay. Tolış təki ıştənım dərkım kay. Və çənd momentiku az bı koədəm. Az çok zındəm ki, misal üçün, bə çəmə xəlği sə çoy nonom. Əmə ın ko bino kardeədə, yəni çəmə vədə mandə pars əv be ki, ım çoko bedə, boçi çəmə, əmə bə coy qılə zıvoni boçi ana dili bəy bıvotəmon. Im coy qılə zıvone, çımı moə zıvon xo tolışi zıvone. Az ıştə moə zıvoni oqəte-oqəte çoknə bəbe, az coy qılə zıvoni bəbe moə zıvon bıvotım. Im jıqo manqurtəti əbıni xo. In dı ve elementar, sadə parson əmə bə ro dəqıniyəmon. Bı ro dəqiniyədə hiççi nıbe məydonədə. Adicə i kuplet şeir bə tolışi pəydo karde pidənıbe. İ kuplet şeir. Disə qılə kitob hestbe Mirzə Fətəli Axundov kitobxanədə. Milleri талышский язык. Adəm vindədə, odəmi səy mu biz-biz əbi. Jıqo kitobən, оказывается, tı məvot bənən jıqo kitobən heste. Amma kitobədə əbibən. Tolışi zıvonədə i kuplet şeir pəydo karde nəbi. 87-ku az sohbət kardəm, 87, 88-minə soriku. Isət omə sorədə, navomə sorədə 40 sor bəbe, Mehdi bəy əğə duzi votedə. Əmma iminə kərə Boku şəhrədə Tolışi mədəniyyət mərkəzi, qədə imkan bən kimi Tolışi mədəniyyət mərkəzi iminə bınə vırəmon nomone. İminə bınə vırə. Çəy bə ro dəşəmon və təbii ki, ımrujnə ruji ijən şukur bə Xıdavandi aləmi, çəmə qılə siyasi təsisatımon ni, əmə ıştə fəaliyyətədə, jimonədə təcrubəmon nıbe, muəyyən, açıq bıvotım ki, az etiraf kardəm ki, muəyyən səhvonmon vadəmone. Əmma siyasətmon zınəmon nimon. Siyasətmon zınəmon. Əmma coyil bimon, cəvon bimon, navədə şə kəsonən votdəbin, xun damarədə qılidəbe, hisob kardəbimon ki, əmma dınyo tojədən soxte bəzımon, dınyo tojədən dote bəzımon, jıqo nibən. Jıqo nibən. Əmma ım məsəlon, əlbəttə ki, bı mövzu barədə saaton qəp jəy lozime, vote lozime. Və ijən az bə məsələ oqardedəm ki, əmma bəştə xəlği bəpe koməqəti bıkəmon. Iştə xəlği jıqo orijinal, yəni həm çəmə rəğ-rişəku omə sıxanon əsosədə, həmə muasir dövri tələbon çərçivədə orijinal xəy-dıvon nitqi bəpe bınəmon bə məydon. Yəni bəhri təhvilon hestin, bəhri təhvili əy ifa kardeədə əv cəlbedici bıbu. Cəmati quş bəy bınışto, cəmati bəy quş bınışto, tın voteyən, nıvoteyən, misal üçün, qılə tojə mane beşə, çiç bıkəmon. Odəm bəy quş doy ləzzət sedə. Çanədə quş doydə, quş doy pidə. Yəni ın bə qurış bəy quş doydə. Bəli, bə qurış bəy quş doydəş ki, əv odəmi cəlb kardedə. Bəli, əmə bıkəmon. Əmə pəy bıkəmon, bı istiqamətədə bışəmon. Imruj şukur bə Xıdavandi aləmi, ımruj qılə tolışi ictimaiyyət heste. Çox əvəc normal qılə ictimaiyyətımon heste. Çı ictimaiyyəti siyasətmədaron hestin. Imruj Azərbaycanədə sivil normon mubarizə bardə Azərbaycani Tolışon İctimai Şura heste. Bı qəd, bıvotəmon, İlham Əliyevi avtoritar rejim. Bı məhv bıkəni. Yəni əmə dı ağli, dı fərasəti, əçəy romon jıqomon noəmoni ki, əçəy fundament jıqomon noəmoni ki, əv bəmə vote əzınim, çəmə həxe, Xıdavandi aləmi bəmə doəşe, dınyoən bəmə diyə kardedə, dınyoən zındə ki, çəmə həxe. Bəli, əmə bəpe səbəb nıdəmon. Səbəb nıdəmon ki, boy, əçəy dastə imkanış heste, i zoppa bə çəmə səy ku. Az çıyəni imkanoni, zor ki heste, zor tətbiq karde, in iqlə siyasi təsisati həxış heste. Əvən dövləte, hakimiyyət, hakimiyyət zor tətbiq, hakimiyyəti tətbiq kardə zor ğanuniye. Əv zor tətbiq karde bəzne, əmma əmə povod nıdəmon. Əv zor, ıştən zori tətbiq kardedən, əv fik kardedə, əv ın zor tətbiq karde bəpeştə, əv çı curə maştə bə dınyo coy qılə ölkon səfər kardedə, bə çəy sə moğnə əjənin, moğnə jəy bəznen. Imruj, misal üçün, qıləy faşist libasi tan kardə qıləy Netanyahu heste. Netanyahu faşist. Netanyahu çanədə mısılmoni xuni je kardəşe. Diəş kardəni əğıle, jene, piyəjine, piyəmerde, çanədə. Zat mısılmoni xuni je, Ğəzzədə Fələstini əhali xuni je kardəşe. Əmma dınyo xristiyanon ismi əleyh beşedən. Dınyo xristiyanon beynəlxalq cinayət məhkəmə Haaqədə, Haaqədə beynəlxalq cinayət məhkəmə prokurori ğərarış bekardəşe ki, ım tuməbır cinayəti soybe, tuməbır cinayəti bə jimon dəvordınə insone, əçəy barədə cinayət çi rost bə. Im nə olsun, çımi vəy, çımi bıryomonış heste, vəy çımi zorış heste, vəy çımi dastə hakimiyyət heste, ım vəy muəyyən ölkə səfər bıkəy, bəqətin muhakimə bəkarde. Yəni söhbət çımi kuşedə, dınyoədə sivil qaydə-qanun hestin, çı sivil qaydə-qanun çərçivədə əmə be bəştə xəlği xidmət bıkəmon. Boştə xəlği zıvoni oqətəmon, xəlği adət-ənənon, xəlği tarixi dılədə şəmon qədə-qədə, xəlği toponimon. Az ımruj maştənəku nıştəm, be qəp jedəm, bıbaxşə Mirfəyaz ağa, Mehdibəy ağa. Maştənəku nıştəm, çəmə qılə saytmon heste, talış.org, talış.org. In sayt 2010-minə, 2011-minə soriku fəaliyyət bino kardəje, fəaliyyət bino kardəje. Sayt bəbe ki, vote, detobə 20-minə, xəyləki saytədə materialon qırdə bə. Oxonə materialon məxsusən əmə həmsədrəti bə dövrədə ATİŞ-i ğəbul kardə sənədon bən. Yəni 10 sori dövrədə bı saytədə xəyləki materialon qırdə bə. Sayti Azərbaycan hukuməti sayti filtrış noəje. Azərbaycanədə okarde bedəni, dınyo coy qılə vıronədə, məmləkətonədə okarde bedə. Amma təbii ki, sayti Azərbaycanədə onu okarde nıbe ğoroşnə, sayti diyə kardə kəson kam bin. Kam, şeşiyən kam bedəbin. Bə ğoroşnə əmə istiqamətmon dəyişmon kardəmone. Məsələn, talış.org, yəni bı adresədə saytmon bərpamon kardəmone. Saytədə xəyləki materialon hestin. Çəmə tolışi ədəbiyyat, tolışi tarix, tolışi şəxsiyyəton, bə tarixi şəxsiyyəton, tolışi toponimika. Zındəş ənə oyo çəmə kitobon, tolışi aid bə kitobon. Bə ğoroşnə xosə təmoşə kən, dəşən, diyə kən, ıştə, yəni intellektual səviyyə bə pe rost karde ğoroşnə. Har qılə xəlq, har qılə şəxs, har qılə numayəndə, iminə numayəndə, diyə kə, har qılə şəxsi mənsubiyyətış hese. Har qılə fiziki şəxsi, Mirfəyaz ağa, mənsubiyyətış hese. İminə mənsubiyyət etnik, etnos mənsubiyyəti. İminə qılə. Çəğın omedə dini mənsubiyyət. Çəğınən omedə dövlət mənsubiyyəti, vətəndaş mənsubiyyəti. Əlbəttə, co şeyonən hese, cinsi mənsubiyyət hese, peşə mənsubiyyət hese, co qılə şeyonən, misal üçün, irqi mənsubiyyət hese, siyo odəm be bəzneş, sipe odəm be bəzneş, zardə odəm be bəzneş. Amma umumən Xıdavəndi aləmi bino kardə məsələ etnik mənsubiyyət, dini mənsubiyyəti dəyiş karde bedə. Misal üçün, az odəmon zındəm ki, çanədə inson, misal üçün, mısılmon bən, omən bə xristian dınyoədə jidən, xristianəti ğəbul kardən. Və yaxud da ki, çanədə xristianon, hətta mı jıqo handəme ki, Lev Tolstoy hese, dınyo məşhur qıləy ənıvışt. Əy ıştə umri oxoyədə İslamış ğəbulış kardəş. Yəni dini mənsubiyyət dəyiş karde bedə. Iştə dini mənsubiyyəti bə coy qılə dini mənsubiyyət ovaşte bəzneş. Isət az tolış, Mirfəyaz ağa, tı tolış, Mehdibəy ağa tolış. Isət əmə vote bəznemon tolış nimon. Əlbəttə vote bəznemon. Amma çanədən bıvotəmon, əv bə ro əşıni. Dini mənsubiyyət dəyiş karde, jıqo dinədə biş, xristian dinədə biş, xristian dini ayinon icra karde, biş xristian. Əlbəttə, hiç kəs mənəvi həxən ni, bə tı lap bıvotəmon bevəcə vəziyyətədə bə tı bəvoten, dini dəyiş kardə kəsi çiç votən? Munafiq. Munafiq. Yəni qılə coy qılə jıqo sıxanən hese. Ha, yəni munafiq bəvoten. Amma mumkun ni etnik mənsubiyyəti dəyiş karde, ıştə etnosi dəyiş karde mumkun ni. Hətta dəyiş kardə kəsonən diyə kardəş, yəni lıf peçkondən, və yaxud da ki, curəbəcurə çiyon votedən. Yəni söhbət çımiku şedə. Imruj əmə xəyləkimon, ımruj tolış ictimaiyəti hese. Tolış ictimaiyəti çı Azərbaycan ictimaiyəti tərkib hissə, ıştənən ciddi tərkib hissə, hətta siyasi təşkilaton diyə bıkən, əvon be tolış bə ro dəqındənin. Əmə ənə tənqidımon kardəmone ki, Naxçıvanış çiç be qıləy traybalist, çı Ostoroku deputat vıjnidəbin. Əmə deputat nıbimon ki. Deputat əmə nıbimon ki, əçəy əvəzi qıləy tolış lap manqurtən bu, tolış, yəni tolışon təyinşon karde bə Milli Məclis. Və yaxud da ki, əmə votəmon, çəmə zıvonədə dərson bıbu. Əmə əşınimon dərsədənimon ki. Əmə boştə xəlqi votedəmon. Çəmə zıvonədə dərson bəninin. Əmə ımi çımi xəyri ki, bəvindesə tolış bəvinde, yəni. Tolış bəvinde. Bəzne ki, tolış ımruj hiç ıştəni tolış his kardedəni, bı istiqamətdə xidmət kardedəni, bı istiqamətdə ıştə faydə doy zındəni və sair və ilaxır. Amma maştə faydə bəvinde, faydə zıne bəvinde. Bə qorəşən az hisob kardəm ki, məxsusən vey enerji noy lozime. Iştə, az votdəm, ıştə bəzi odəmon, yəni Kanada mandə kəson voti bəzıni ki, ım diyə ki, ım ənədə təhsilış sə, çımi səd ağıl ni, ım omə və boştə diyədə qıləy, boştə nəsli, boştə ailəro qıləy faydə doy əzıni, ım şədə çiçi məşğul bedə. Jıqo votə kəsonən hestin. Amma az hisob kardedəm ki, tarixədə dı luzi əlləyək jə kardə kəson mandənin. Babəki dövrədə, Mirfəyaz əğə, çanədə milyoneron bən, həmonə dövri milyarderon. Çəvon nom, iqlə nom məlume? Hiç qılə nom məlum ni. Hiç qılə nom, amma Babəki nom məlume. Bəzıni ki, vote siyasi, ictimai fəaliyyətdə, yəni kosib qılə inson, kosib qılə inson. Amma mənəvi cəhətdən yetkin, universal qılə inson, ıştə xalqi bə nav barde qorəşnə foydə doydə, ə foydə əsosədə, yəni mənəviyyat bandedə, maddiyyat bandedəni. Tarixədə rizon çı mənəviyyatin. Tarixədə riz noə insonon mənəviyyati soybonin. Əv luz gödəniyyət votdən, çiç votdən, maddiyyət votedən. Maddiyyət müvəqqətiye, müvəqqəti hissəye çı dınyoku.